Анемподист Софронов ордугу булаары олоҕун алдьаппыт. Балаҕан муус түннүктэрэ саҥардыы балык миинин курдук боролуйа сырдаан эрдэхтэринэ, Уйбаан саҥата суох оронуттан туран, бэҕэһээ киэһэ холумтаныгар күлүнэн көмпүт уоттаах чохторун хардаҕас төбөтүнэн арыйа-арыйа мас оттон тымтыгынан күөдьүтэн үрэн сирилэттэ. Уота хонон баран дьэ турдум ээ диэбит курдук үөрэн-көтөн, чаҕылыйан умайан, борук-сорук балаҕан иһин сып-сырдык оҥордо. Уотун иннигэр Уйбаан олох маска тэрбэһэн ылан, тиэтэйбэккэ олорон кэттэ. Доҕоор, турууһуккун, халлааммыт сырдаан эрэр, турарга сөп буолбут. Тохтуу түһэн баран ойоҕо оронтон оргууй аҕайдык оронон туран таҥнан баран, биир-икки омудууннан суунан, чаанньыгар уу кутан оһоххо чох тардан олорто. Туох куоппутун ситээри бачча түүн турдубут буолла диэн уоһун иһигэр ботугуруу-ботугуруу хотоҥҥо ынаҕыныы киирдэ. Кырдьык, алыс эрдэ турбуппун ээ. Чэ, хата, үлэ-хамнас эрдэ бүтүө. Бэйи, чаанньыгым оргуйар дылы таһырдьа далым сааҕын ыраастаан киирииһиппин дии санаан баран таҥнан таһырдьа таҕыста. Халлаан саҥардыы илин өттө бүтэйдии сырдаан эрэр. Тахсарын кытта сарсыардатааҕы дьыбар Уйбаан сырайын үмүрү ылбахтаата. Баһырҕас диэн ыта бөҕө үрдүгэр түүрүллэн утуйа аан тыаһыттан уһуктан бүтүннүү чоҥкуйа кыргыран баран ньылаҥныы-ньылаҥныы иччитигэр кэлэн эккэлээтэ. Чаанньык оргуйар дылы тохтоон мин Уйбааннаах олохторун кэпсии түһүү. Уйбаан отуччалаах, уҥуоҕунан саар тэгил, төгүрүк сирэйдээх, киһи иһигэр киирбэх хара бараан киһи. Кини ойоҕо хобороос, уһун ньылбаан сирэйдээх, сыыйа тарпыт курдук көнө уҥуохтаах, арыы саһыл хааннаах, ситэ үчүгэй буолуоҕун хараҕа кыра оҕус хоһуой, ити кэннэ кыараҕас буолан, бу дьүһүнүнэн үчүгэй дьахтар сылдьар ээ дэппэт дьахтар этэ да, мунна уоһа уурбут-туппут курдук нарын үчүгэй буолан, киһи иһигэр киирбэх. Уйбаан аҕата буор дьадаҥы киһи эдэр сааһыгар дьаҥҥа өлбүтүн кэннэ ийэтэ уонуттан тахсыбыт уолу аҕатын аймахтарыгар биир ынахтаан быраҕан баран атын нэһилиэккэ эргэ баран хаалта. Онтон Уйбаан атаҕар туруоҕуттан ыла ыалга хамнаска сылдьыбыта. Бэйэтэ туох да иҥэ-дьаҥа суох, көнө сымнаҕас, сүрэхтээх, үлэһит буолан кинини ыал былдьаһыгынан киллэрэллэрэ. Кырдьык, оҕо эрдэҕиттэн сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас, хоргус, куттамсах этэ. Улаатан да баран атыттар курдук тыл-өс былдьаһа, тииһэ-тааһа сылдьыбат. Арай күнү алдьаппакка бэйэтин тэҥнээхтэрин кытта сирэйэ-хараҕа көстүбэт буолбут хаартыннан муннукка-ханныкка сырдык хараҥа былдьаһыытыгар олорон быһахха, хатакка, саамай улахана сайыҥҥы биир эмэ арыыга хаартылыыр идэлээх этэ да, онно соччо илистэ сүүйтэрбэт буолара. Тас көрүҥүнэн аҥала курдук буолан баран, син бэйэтин туһугар ону-маны өйдүүр, билэр, сорох ардыгар олорор тойоно онуоха-маныаха мунаардаҕына сөптөөҕүн булан тобулу этэн биэрэрэ. Дьон даҕаны даарым аҕыйах саҥалааҕын иһин өй хаата уол дииллэрэ. Сүүрбэтин туоларыгар эмиэ бэйэтин курдук туоҕа да суох, ыалга хамначчык кэриэтэ иитиллэн сылдьар кыыһы ойох ылбыта. Кыһыннары-сайыннары ыал олорон, кыыһы кытта бастаан туох да кэтэх санаата суох көннөрү билсэ сырыттаҕына, «Мин кыыспын Хоборооһу ойох ыл уонна миэхэ кэлэн олор» диэн кыыс ииппит аҕата Уйбааны көрдөҕүн аайы оонньуу кэриэтэ этэр буолара да, ону Уйбаан мээлэ истэн кээһэрэ. Ол эрээри тоҕо эрэ кыыстан санаата арахсыбат буолан испитэ. Кыыс даҕаны кинини сөбүлүүр курдук майгыланара. Күн аайы кыыс олорор дьиэтиттэн арахпат, тоҕо сылдьарын бэйэтэ даҕаны билбэккэ сылдьар буолан хаалта. Ол да ырыттар биирдэ да кыыһы кытта сирэй көрсөн олорон тугу да кэпсэппэт этэ. Бии этэргэ дылы кырдьык ыйытан көрүөх баҕайы дуу диэн сотору-сотору саныыр буола сылдьан, биирдэ бурдук күрүөтэ тута баран иһэн Хоборооһу көрсө түстэ. Кыыһы көрөөт сүрэҕэ хамсаата, хаана сирэйигэр ыгылларга дылы гынна. «Хобороос, бэйи тохтоо, сээкэйдэ кэпсээн аас» диэн баран, хайдах ыйытарбыный диэн саныы турда. «Бу ханна баран иһэҕин?» «Ынах хомуйа» дии-дии кыыс сир диэки көрөн турда. Кыыс хаана-сиинэ уларыйда, урукку саҥарар куолаһыттан туспатык, хайдах эрэ эҕэлээх соҕустук саҥарда. Уйбаан турбахтаан баран, «Хобороос, эн миэхэ кэлиэҥ этэ дуо? Мин эйигин сүрдээхтик таптыыбын» диэн эмискэ бар гынна. Кыыс атаҕын төбөтүнэн сири ойуулуу-ойуулуу ах баран турда. «Ким билэр, дьонум хайыыллар» диэн баран Уйбааны сүрдээх эйэҕэстик көрүтэлээн кэбистэ. Иккиэн саҥата суох турбахтаатылар. Кыыс аргыый аҕай баран иһэн Уйбааны кэннин хайыһан көрдө. Уйбаан биир да тылы булан саҥарбакка турбут сиригэр туран хаалла. Ити аата сөбүлүүр буоллаҕа дии санаата. Хоборооһу ойох ылан, кыыс дьонугар биир-икки сыл хамнаска иккиэн сылдьан бараннар, Уйбаан аҕатын алааһыгар эргэ өтөҕүн сөргүтэн, икки-үс ынахтаах буолан көһөн кэлэн, туспа ыал буоларга тэриннилэр. Иккиэн биир сүбэннэн, бииргэ күнүстэри-түүннэри дьулуруйан үлэлээн-хамсаан истилэр, кырдьык сүрдээх эйэлээх бэйэ-бэйэлэрин таптаһар этилэр. Доҕор дьахталлара хобороостон «Эргинээн этиһэҕит, охсуһаҕыт дуо?» диэн ыйыттахтарына «Ээ, туохпутун былдьаһан ииссиэхпитий?» диэн өһүргэнэн кэбиһэрэ. Ол курдук уонча буор бааһырдар сүөһүлэнэн, үһүн туолан эрэр биир уол оҕолонон, син атын дьоҥҥо муҥа-таҥа суох санатан, туспа буруо таһааран, алта-сэттэ сыл ыал буолан олорбуттара. Быйыл күһүҥҥүттэн ыла Хобороос эригэр хайдах эрэ түтүө-татаа буолан, аанньа кэпсэппэт, ис санаатын биллэрбэт, саҥарбакка сылдьан кыыһыран иһитинэн-хомуоһунан тамнааттанар буолан хаалла. Ону Уйбаан букатын аахсыбат, саҥарбат этэ. Ол гынан баран, Хоборооһум тоҕо үтүө сирин хараҕын аанньа көрдөрбөт буолан хаалла, кимиэхэ эмэ күнүүлүүр бэйэтэ дуу диэн иһигэр санаан аһарара. Доҕоор, хайдах мэлдьи кыыһырбыт курдук туттаҕын, аанньа кэпсэппэт-ипсэппэт буолан хааллыҥ. Кыыһыран хайаан эрэбин, тугу кэпсэтиннэрээри гынаҕын? Оксиэ, сүрүн ньии, иккиэйэх бэйэбит кыыһырса сылдьарбыт тоҕо куһаҕанай? Хобороос күн аайы майгыта-сигилитэ уларыйан, эригэр кыыһырара-абарара эбиллэн испитэ. Уйбаан даҕаны хайдах эрэ суптыы-араан, саҥарбат-иҥэрбэт, санаата хараастар, туох эрэ суоҕун, туох эрэ сатамматаҕын курдук буолан хаалта. Бэйэм даҕаны туох буоллум доҕоор диэн иһигэр бэккиһэнэ саныыра. Ол курдук тус наадаларын эрэ быһыта-орута кэпсэтэн икки аҥыы тус-туспа дьон курдук олоорторо. Халлаан чахчы сырдаан күн төлөнө уҥуоргу тыа кэтэҕинэн сандаара тыган муус түннүктэринэн киирэн балаҕан иһигэр уот сырдыгын баһыйда. Оһоххо өрбүт чаанньыктара оргуйан үрүҥ туманынан өрө бургучуйда. Хобороос хотонтон тахсан остуолга чэйин бэлэмнээтэ. Уйбаан киирэн сыгынньахтанан саҥата суох уокка аргынньахтыы чэйигэр олордо. Доҕоор, оппут тиийиэ уох. Арай от атыылаһыыһыкпыт. Хантан атыыластахха сөп буолуой? Хантан атыылаһарга мен билэбин да. Күн аайы ыалтан арахпаккын дии. От көрдүү сылдьар Сүбэлэһэр кэриэтэ кэпсэтэн көрөөр гыннахха, кыыһыран кэлэриҥ тугун куһаҕанай доҕоор. Ыалга сылдьан даҕаны туох да куһаҕан оҥорорбун өйдөөбөппүн. Чэ кэбис, кыыһырыма, хааллын. Кыыһыран туох диэтим? Хата бэйэҥ мин саҥабын сүгүн истибэт буолбуккун буолбат дуо? Уонна сыҥаахтаахха дылы хардара олороҕун. Итинэн кэпсэтиилэрэ бүттэ. Уйбаан саҥарыахтааҕар саҥарбатах курдук буолла. Дьиэлэрин аана санаарҕаабыт курдук хаахынаан аһылынна, дьиэ иһигэр толору үрүҥ туман кутулунна, ол туманы кытта таһыттан Уйбаан саамай чугас астынар атаһа Дьаакып киирэн уҥа ороҥҥо бэргэһэтин үтүлүгүн ууран баран атаҕын тэбэнэ-тэбэнэ уот иннигэр кэлэн сис туттан турда. Уйбаан, ханна бараары бүгүн эрдэлээтиҥ? Дьэ, сүрдээх дьыбар буолбут доҕоор. Үрэххэ от тиэйэ киириэм. Хата кэпсиэ, ханна бардыҥ? Хото алаас ыалыгар Сэмэнтэн оҕуһун атыылаһа. Сотору куораттыыбын. Дьаакы, табаххыттан таттар эрэ. Эйиэнэ уохтаах буолуо, диэтэ Хобороос күлэ-күлэ. Уйбаан ону-маны кэпсэппэхтээн баран, туран таҥна-таҥна, «Доҕоор, чэ, ынаххын бэйэҥ дьыбар тахсыбытын кэннэ сөбүлээн ыытаар. Мин оппор бардым» диэн баран тахсан, эриэн оҕуһун көлүнэн, миинэн, килэҥ суол устун сулбу соҕустук хаамтаран чочугурата турда. Дьаакып отутуттан тахсыбыт, сытыы сирэйдээх харахтаах, этэ-этэ күлбүт, баайы баһынан, халлараан, сымыйаччы тыллаах өстөөх, атыыһытымсыйар, салыҥнаах балык курдук киһи. Дьон атыыһыт диэн ааттыыллар, ол гынан баран баайын да, дьадаҥытын да ким да быһааран билбэт этэ. Сорох күн мөһөөҕүнэн харчылаах, сорох күн солкуобайа да суох, оннооҕуну онно, маннааҕыны манна тиэрдэн бутуйар-таһыйар, сорохтон иэс ылан сиир, сороххо иэс биэрэн салгыыр, иһэ-таһа биллибэт, ойох-уруу диэн суох киһитэ. Кини Уйбаан хос моонньоҕо, өлүөхтэрэ эрэ биир дьон этилэр. Оҕо эрдэхтэриттэн бииргэ үөскээбиттэрэ, иккиэн туохтара да суох этилэр, билигин даҕаны бэйэ-бэйэлэриттэн тугу да кистэспэт, хайа-хайалара даҕаны туох кистэлэҥнээхтэрин барытын кэпсэтэр дьон. Уйбаан оҕуһун миинэн баран иһэн, биирдэ эмэтэ быыс булан Дьаакыпка ойоҕун майгытын кэпсиэн буоллаҕа ээ. Баҕар кини туохтан ити курдук буоларын сэрэйэрэ буолуо. Ити гэннэ санаабын кимиэхэ да кэпсээбэт буоламмын алыс тууйунан өлөөрү гынным быһыылаах дии саныы испитэ. Дьаакып Уйбаан ааны сабан тахсарын кытта сыгынньахтанан кэбистэ. Чэ, Хобороос, чаанньыккын саҥа өр, наҕылыччы чэйдээн өр олорон барыам. Соҕотоххор түбэспэтэҕим хас да хонон, кэмэ суох аҕынным, дии-дии баран Хоборооһу кууһан туран уураата сыллаата. Ийээ, аҕам баар дуо, мин туруом этэ, диэтэ уол суорҕанын иһигэр сытан. Дьаакып ыстанан тиийэн оҕону мэрийэ-мэрийэ, аҕаҥ от тиэйэ барбыта, чэ тура атаһым, бэрт киһи буоллаҕыҥ дии. Хата мин атаспар саакыр кэһиибин аҕалбытым. Сиэбиттэн хап-хара буола көлөһүн иҥмит биир куһуок саахар ылан биэрдэ. Уол муҥа-таҥа суох баран туран оонньуурун үрдүгэр түстэ, Дьаакып хобороос аттыгар баран «Хайа, эргинээн хайаһан эрэҕит, тугу эмэни саҥарар дуо?» Тугу саҥарыай? Бүтэйдии бүйтүйэлэнэн кыыһырар быһыылаах да тугу да саҥарбат. Мин күн аайы хайдах эрэ кинини абааһы көрөр, саҥардар эрэ кыыһырар буолан эрэбин. Кинини кытта көнөтүк кэпсэтиэх санаам букатын кэлбэт буолан хаалла. Туох муодата буолла? диэн баран, тоҕо мин кыыһырар буолбуппун эн билэҕин диэбит курдук Дьаакып диэки көрөн кэбистэ. Дьаакып курус гына түстэ уонна кытаанахтык куолаһын уларытан «Таптаабат буолан баран хайыаҥый? Сөбүлэспэт буола-буола бииргэ олоруох кэриэтэ арахсыбыт ордук. Арахсар саҥа сокуон быһыытынан туох да буоһата суох. Судьуйаҕа эрбин кытта арахсабын диэн кыра сайабылыанньа сыыһын суруйтаран биэр да, туох да моһуога суох арахсаҕын. Саҥа сокуон оннук үчүгэй. Оннукка баҕарар буоллаххына, мин суруксут буолуом этэ. Арахсарбын да кэрэйиэм уох этэ да, уолбуттан арахсарбын кэрэйэбин. Ити кэннэ арахсан баран, ситэппэккэ эрэ эн ылар буоллаххына арахсыам этэ диэбит курдук эмиэ Дьаакып диэки көрбөхтөөн кэбистэ. Оҕону сокуон быһыытынан төрөппүт киһи эн ылыах тустааххын, диэтэ күлэ-күлэ. Хата, миэхэ бэрт абыраллаах сокуон оҥоһулунна. Онтон эн тугу абыранаҕын? Тыый, оттон алдьархайтан ас тахсар диэбиккэ дылы, талбыт дьахтарбын ойоҕолуом уонна сөбүлээбэтэрбин эрэ сарсыҥҥытыгар да батан таһааран баран эмиэ атыны буларбар көҥүлүм. Эбэтэр иккини биирдэ да тутарга туох да боруок суох, кыайан эрэ иитэр буол да быраап. Эги дьахталлар эр киһини кытта тэҥ бырааптанныбыт диэн сааҕын аһаҕытта, хата биһиги көҥүлбүт кэҥээтэ, ха-ха-ха! Эр киһини кытта тэҥнэспиппин да, тэҥнэспэтэхпин да билэ иликпин. Тэҥнэстибит, аны уруккубут курдук харчыга атыыламмат, сөбүлүүрбүтүнэн сылдьар буоллубут дэһэллэр дии, диэтэ Хобороос. Онтон тохтоон баран, эн этэриҥ курдук, эр киһи икки ойохтоох буолара сүрэ бэрт буолуо ээ? Сүрэ диэн туох да суох. Бэрт сокуон оҥоһулунна! Ха-ха-ха! Күлэн уоһа кулгаахтарын эмэнньэҕэр тиийэр дылы ырбайда. Киэһэ буолуор дылы олорон баран таҥнан бараары гынан эрдэҕинэ Хобороос, «Дьаакып, сарсын үрэх ыалыгар барыам этэ, таарыйан сыарҕаҕар олордон бараар эрэ» дии хаалла. Биирдэ Хобороос суоҕуна Дьаакып киирэн кэллэ, Уйбаан сүрдээхтик чэпчээн үөрдэ. «Хайа, Хоборооһун ханна баран соҕотоҕун олордуҥ?» Ыалга барбыта. «Санаабын дьэ тоҕо кэпсиэтэҕим» дии санаата Уйбаан. «Дьаакып, диэтэ Уйбаан тохтуу-тохтуу. «Мин эйигин кытта кыратык кэпсэтэ түһүөхтээхпит. Дьаара кэпсиэ, дии-дии хаана ыстан кытарда, сиргэ сытар маһы ылан кыспыта буола олордо Дьаакып. Көр эрэ, ити мин хоборооһум аанньа сирэйин-хараҕын көрдөрбөт, тылбын сүгүн истибэт, куруук кыыһырар-абарар буолан хаалла. Туохтан ол курдук буолбутун сатаан билбэтим. Дьаакып ситэ саҥарпакка хаба тардан ылан, «Эдэр дьон күнүүлэһэргэ буолуо, ону мин тугун билиэмий? Ол курдук сатаспат буола-буола олоруоххут кэриэтэ арахсан хааллаххыт дии, ол ыраах ордук сынньалаҥ». Суох, доҕоор, мин арахсар санаам суох. Ол арахсартан туох үтүөтэ тахсыай? Мин кинини кимиэхэ да күнүүлээбитим суох. Хата тылын тамаҕыттан иһиттэххэ кини күнүүлүүр быһыылаах. Хайдах эрэ санаабыт өйбүт сөп түһүспэт буолан хаалла. Ол иннэ диэн туох да буруйа суох дьахтары сынньа мөҥө сылдьар эмиэ сүрэ бэрт. Ону ити эйиэхэ доҕорум диэн истиҥ санаабын кэпсиибин. Буоларым буоллаҕа да, ону мин хайыамый? Эрдиэ ойохтуу дьон дьыалатыгар туора киһи мин кыбытта сылдьарым сатаныа дуо? диэн баран Дьаакып сыыҥтаан тырылатта. Оннугун оннук да баҕар тугу эмэни сүбэлээрэй, бэйэ-бэйэбитин билсэр гына оҥороорой диэн этэбин. Сүбэм диэн арай этиһэ охсуһа олоруох кэриэтэ арахсыбыт иккиннэн барыыстаах. Эн арахсыаххын баҕарбат да буолтуҥ иһин, ойоҕуҥ хаһан баҕарар санаатар эрэ арахсан хааларыгар көҥүлэ. Аны сокуон оннук буолан турар. Онон эн баҕарабын баҕарбаппын диириҥ быраап буолбатах. Биирдэ эмэтэ Хоборооһу кытта ити туһунан кэпсэтэн көрөөр эрэ. Баҕар эйиэхэ санаатын кэпсиэ. Кини алҕас күнүүлүүр, мин туох буолан атыны булса сылдьыам буоллаҕай? Ону эйигиттэн тоҕо кистиэм этэй? Бу курдук туох да ыһылтаҕа суох кыырса олорорбут эрэйэ куһаҕана бэрт. Дьаакып ымах гына күлэ-күлэ чыыр гына тииһин быыһынан силлээтэ. Чээбэй, кэпсэтиллиэ даҕаны. Хата сарсын баран атым отун тиэйэн биэрээр эрэ. Оҕоҕо дылы дьахтар кыыһырар дии-дии санааргыыр туох баҕайытай? Таптыыры булар туохтан да дөбөҥ диэн баран аргыый аҕай туран бэргэһэтин үтүлүгүн ылан тахсан барда. Уйбаан чэпчииргэ дылы буолла. Көр ити, ойох оҕо дьаабытын билбэт буолан, хоруо курдук кэбирэхтик саҥара сылдьар ээ. Арахсар диэн кытаанах суол буолуо ээ. Ол эрээри ити мин санаабын бөҕөргөтөн этэрэ буолуо. Хайдах эмэ киирэн-тахсан хобороос санаатын билиэ диэн уоскуйан сону устан ылан бырахпыт курдук чэпчии түстэ. Бэйэ аны мин Хобороос тугу да саҥардар аахсыам суоҕа буоллаҕа ээ дии санаата. Ити курдук Уйбаан ойоҕунаан соччо этиһэн иирсэн барбакка, эйэлэһэн үчүгэйдии да буолбакка, икки саарыккарынан хайдах эрэ үксүн аҥарын саҥата суох балай эмэ өр олордулар. Дьаакып Хоборооһу кытта кэпсэтиэхчэ кэпсэтэн биэрбэтэ. Уйбаан күн аайы сылдьар гынан баран тоҕо аныахалы кэпсэппэт буоллаҕай диэн саныыр да иккиһин ыйытыан кэрэйдэ. Эй, чэбэйи, бэйэтэ билэн сылдьара буолуо. Хобороос арахсар санаата өйүттэн букатын арахпата. Барар диэки ханньары тартара сырытта. Дьаакып күн аайы Уйбаан суоҕар да, баарыгар да сылдьар. Уйбаан мас тиэйэн кэлэн, кыс мас таһыгар оҕуһун булгута туран, Дьаакып ата аһыы турарын көрөөт, Дьаакып кэлэн бука Хоборооһу кытта мин туспунан кэпсэтэн эрдэҕэ буолуо, тохтоон баран киирэрим дуу, дии санаан баран, тугу гына турдамый киириэххэ диэн баран, эмискэ киирэн иһэн көрбүтэ, Дьаакып Хобороостуун көтөхсөн олороннор уураһан сыллаһан эрэллэр эбит. Аан тыаһын истибэтилэр, Уйбаан соһуйан саҥата суох аан таһыгар көрөн турда. Дьаакып ымах гынан күлэ-күлэ бэргэһэтин үтүлүгүн ылан сулбу хааман тахсан барда, Хобороос саҥата суох хотоҥҥо киирэн барда, Уйбаан уҥуоҕа кус босхо барыар, хаана чабырҕайыгар ыгыллан тахсыар дылы кыыһырда дуу, абаланна дуу, бэйэтэ да быһаарбакка саҥата суох туран хаалла. Сыгынньахтанан баран тугу да санаабакка уҥа-ороҥҥо тиэрэ түһэн сытта, кырдьык, Дьаакып итинник буолуо диэн өйүгэр да суоҕа. Дьаакып эн ойоххун тутуһар диир киһи баара буоллар арааһа, ол киһини кытта охсуһуо этэ. Хара ыт, эрэннэрэн сылдьан бэйэбин тобулухаһа сылдьар эбит дии. Бу абатын көрүҥ эрэ, ыты сирэйин дэлбэттээн таһаарымына ыыстым. Ээ, ол иһин күн аайы арахпат эбит дии. Ону мин акаары доҕорум ытыгылыа диэн эрэнэн сылдьабын дии санаатаҕын аайы абаламмыта, кыыһырбыта улаатан истэ. Ороспуой хара түөкүн, олохпун иҥнэрик түөтэҕин көрүҥ эрэ диэн улаханнык саҥарда, хараҕын тулатыгар уу мунньуһунна. Хобороос өр буолан баран саҥата суох тахсан киэһэ аһылыгын бэлэмнии сырытта. «Тур, аһылыккын аһаа» диэтэ Хобороос түҥнэри хайыһан туран. Күөх сирэй, Дьаакып эрдэн-эрдэн ол-бу буолан сөрүөҥнүүр эбиккин дии, ойон туран дьахтар аттыгар сутуругун туппутунан ыстанан кэллэ. «Киэр буол, икки харахпар көстүмэ, Итинник сидьиҥ ыт курдук майгылаах буолтун кэннэ биир да хонукка дьиэбэр көрүөм суоҕа диэн баран дьахтары түҥнэри анньан түһэрдэ уонна урут кырбаан илиитэ бара үөрэммэтэх буолан иккиһин охсубакка саҥата суох бөтүөхтүү олох маска олоро түстэ. «Бэйи, алыс дэлбэриимэ, бэйэҕин көрүнэ-көрүнэ дэлбэрий!» дии-дии дьахтар ойон туран таҥаһын үрдүгэр түһэн таҥныбытынан барда. «Эйигинньиккэ тэбистэрэ-тэбистэрэ олорор да биллибэт, холдьохпуттаах буола-буола!» Сатана кыа үтүөнү оҥорон өссө чуубургуу турбуккун хата баран дэлби тэпсэн биэрээйэмий! Охсоору тура эккирээтэ, уол оонньуу олорон сарылыы түһэн баран аҕатын кууһа түстэ, Уйбаан төттөрү олордо. Оттон бэйи, хайабыт сирэйэ суһуктуйар эбит, мин хоргуйан өлбүппүн көрөөр, диирии тэбиҥнээх соҕустук хааман, дьахтар тахсан барда. Уйбаан өр уолун көтөхпүтүнэн олордо, уол аҕатын тобугар утуйан хаалла, арыычча уоскуйда, Оронун оҥостон сытта да уута букатын кэлбэтэ. Ол сыттаҕына араас санаалар киирдилэр. Хайдах аан маҥнай ойох ылбытыттан, туспа дьиэ буолбутуттан ыла хайдах хобороостуун үчүгэйдик, эйэлээхтик, сүрэхтэринэн-быардарынан санаһан олорбуттара. Урут олорбуппут, сылдьыбыппыт үчүгэй, минньигэс да эбит. Ол бэйэбит бу буолан хааллахпыт, диэтэ. Ама манан арахсар үбүөт. Сарсын кэлээни. Ээ, кэллэр даҕаны ылыам суоҕа. Атын киһини булсубутун билэ-билэ, санаам буолан сатаан олорорум суох. Ол кэриэтэ ойоҕо уох дьиэм. Кинини улахан үүрдүн, диэн быһаара санаата. Ол түүнү быһа утуйбакка сытан баран турда, дьиэтэ-уота кураанах буолта, хобдоҕо куһаҕана сүрдээх, мэктиэтигэр дьиэтэ тымныйбыкка дылы. Хобороос кэлбэтэ. Аҕыйах хонон баран Мүрөбиэйтэн Уйбааны ыҥырар бэбиэскэ кэллэ. Хата, суут ортотугар аахсыахпыт диэн саныырга дылы гынна. Мүрэбиэй кыһыл сабыылаах остуол иннигэр олорон Уйбааны сүрдээх сытыы күүстээх баҕайытык көрүтэлээн кэбистэ да кэпсэппэтэ. Уйбаан судьуйаны көннөрү киһи эрдэҕинэ көрөрө, өссө кыратык биссэрэ да, киһини киһи курдук саныыра. Оттон билигин туох да кэмэ суох куттанна, дьулайа көрдө, мэктиэтигэр уҥуоҕа хамнаата. Хобороос хайыы-үйэҕэ кэлэн олорор эбит. Уйбаан, оттон бэйэ судьуйаҕа Хобороос майгытын барытын тоҕо кэпсиэм буоллаҕа дии саныы олордоҕуна, Уйбаан тоҕо ыҥырыллыбыккын билэрин игин, бу ойоҕуҥ кырбаан батан таһаарда, онон арахсабын, аналбын чааспын бэрдэр диэн дьыала киллэрдэ, диэтэ судьуйа кини диэки тобулу көрөн олорон. Уйбаан турда, былыргы үөрэҕинэн тоҥхох гынна, тугу да саҥарбата. Эн ойоҕум эрэ диэн кырбыырыҥ, атаҕастыырыҥ сатаммат. Итиннигэр ойоҕуҥ аналын биэттиҥ таһынан бэйэҥ дьүүллэниэх тустааххын, сокуон этиитэ оннук. Атын киһини булсубутун иһин тиэрэ аспытым, кырбаабатаҕым. Мин буруйум суох, наар кини буруйдаах. Киһини булсубуппун бу тойон ортотугар дакаастаан таһаар ээ, диэтэ ойон туран хобороос сүрдээх сытыы баҕайытык. Хайа, бэйэҕит сүбэлэһэн тупсуоххут буолаарай? Арахсан олоҕу аймыыр хайаҕытыгар даҕаны барсаһыах буолуо. Туох да иһин тупсубаппын, тойонуом. Киниэхэ мөхтөрө сыстар сылдьыам дуо? диэн хобороос хап биэрдэ. Судьуйа аҥата суох суруйан баран, сокуон быһыытынан эһиги арахсаҕыт. Уйбаан, бу мин ыйааҕым быһыытынан ойоҕуҥ чааһын арааран биэр, диэтэ көннөрү саҥарар куолаһын уларытан сөҥ-сөҥнүк. Уйбаан аһын саҕатыттан бычык-бычык көлөһүн ыгыллан таҕыста, биир да тылы кыайан саҥарбакка бэргэһэтин үтүлүгүн ылан таһырдьа ыстанна, Ууга түһэн тыына хаайтарбыт киһи курдук бөтүөхтүү-бөтүөхтүү дьиэтин диэки хаамта, сүрдээҕин абаланна, хараҕыттан уу таҕыста. Хобороос сарсыҥҥытыгар чааһын эриттэн арааран ылла, Уйбаан туспа хайдах да сатаан олоруох буолан ыалга дьуккаах көстө, Баһырҕас диэн ыта икки-үс хонукка тоҥ балаҕаны кэтии сатаан баран ыксаан иччилэрин сүтэрэн атах балай барда. Балаҕаннарын оһоҕун үөлэһэ чоҥкуйа кырыаран хаалла. Хобороос эмиэ биссэр ыалыгар дьуккаах олордо. Дьаакып уруккутунааҕар өссө ордук сотору-сотору сылдьар буолла. «Хаһан миэхэ кэл, барыах диирэ буолла» диэн Хобороос иһин иһигэр күүтэ саныыр да, Дьаакып этиэхчэппэтэ. Уйбаан биирдэ куораччыкка сылдьан кыратык холуочуйан баран, Дьаакыбы ыалга түбэһэн туох да саҥата суох олорор киһини сирэйгэ биэрэн кэбистэ уонна өссө кырбаары гыммытын дьон быыһаатылар. Дьаакып дьэбэлэйдээн баран Мүрэбиэйгэ дьыала түһэрбит. Онуоха Мүрэбиэй Уйбааны 6 ый хаайыыга уурбут. Итиччэ таптыыр аата тоҕо ыйыппат буоллаһай диэн Хобороос Дьаакып суоҕар санааргыыр да, бэйэтин көрдөр, кинини кытта күллэр оонньоотор эрэ, ол санаатын умнан кэбиһэр. Дьаакып Хоборооско хас да хонукка сылдьыбакка гынан баран, Хобороос таһырдьа үлэлии турдаҕына тиийэн кэллэ. Мээнэ үөрбүт-көппүт, күлбүтүнэн кэллэ. Хобороос, кыра солуннаах кэллим. Тугуй, дьайытаары гыннаҕа дии санаата. Бачча аспарлаҥарда сылдьан-сылдьан баран дьэ, дьиэлэнним-уоттанным. Биир сэниэ оҕус дьахтары сып гыннаран ойох ылан дьиэбэр аҕаллым. Онтукам бодьууһугар сылдьаммын эйиэхэ кэлбэтэҕим. Дии-дии Дьаакып күллэ. Хобороос тутан турар күрдьэҕин ыһыктан кэбистэ, ах баран саҥата суох турда. Инньэ гынан аны оҕолонорум эрэ хаалла, аны эйиэхэ чаастатык кэлиэм суоҕа, ойоҕум күнүүлээн өлөрүө, бэрт дьахтар түбэстэ быһыылаах, диэтэ Дьаакып хоборооһу санныттан таптайа-таптайа. Онон күүтэн кыыһыра олороойоҕун, ойохтоох киһи майгытын бэйэҥ билэр инигин. Хобороос ыга симнэрбит курдук бөтүөхтүү турдаҕына, хараҕын уута тахсыбытын бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалла, күрдьүктээх хаар үрдүгэр олоро түстэ. «Хайа, бу туох буолан бардыҥ? Үчүгэйигэр куһаҕаннаах диэбиккэ дылы мин үчүгэй буолан эрэрбэр үөрүөххүн билиминэҕин аны ытаан сыҥсыйдыҥ дуу? Мин эйиэхэ туох куһаҕаннаахпыный? Дьахтар майгыта диэн ити буоллаҕа. Билигин кэлэн иһэн мотуруоска кэпсээбиппэр эмиэ ытаан оҥтордо. Хаскыт хаһынан туоххут дьиибэтэй? Маннык буолар буоллаххына аны эйиэхэ сылдьар да баһа биллибэт. Сылдьыма, сылдьыма, сылдьан да быраама. Туох куһаҕаны оҥорторон диэбиттээх буола-буола. Мантан ордук миигин хайаары гынаҕын? Эрбиттэн оҕобуттан араарбыт олохпун алдьаппыт эн буолбаккын да, миигин акаарыны булан наадаҕар туттан баран өссө күлүү-элэк гынарыҥ итэҕэс эбит дии. Туох буолан бардыҥ? Дьаакып кыыһырбыт курдук кытаанахтык эттэ. Кырдьыкка тиийдэххэ эргиттэн мин араарбытым да. Эргиттэн араҕыс, мин ылыахпын диэбитим дуо? Хайа, инньэ диэбиппин булан таһаарымаайаҕын? Эргэр астынымына, мин моонньугар сөрүөстэ түспүтүҥ мин буруйум эбит дии. Холобур, ылыах да буолан баран ылбатаҕым буоллар, оччоҕо даҕаны буруйгалыныам суох этэ. Аны сокуон быһыытынан күн аайы даҕаны атын-атын дьахтар ойох ылар көҥүл. Мээнэ акаарыгын быраапкынан ытаан хараҕыҥ уутун бараама, хата ол кэриэтэ биир эмит киһитэ булан куучардас, ол быдан ордук буолуо. Диэн баран Дьаакып атыгар олорон тибигирэтэн хаалла. Дьаакып барбытын кэннэ Хобороос ытаата. Ытаата да ытаата. Улаханнык саҥа таһааран марылаччы ытаата. Ис-иһиттэн мэҥийэн ытаата. Хайдах ытыа суоҕай? Абата хомолтото кэмнээх буолуо дуо? Дьаакыпка истиэнэ курдук эрэммитэ. Хор таптыыллара диэн маннык эбит буолар эбит буоллаҕа диэр дылы таптаабыта. Хараҕа дьолтойон тахсыар дылытаан баран уурайда, уоскуйда. Уулааҕынан-хаардааҕынан Дьаакып барбыт сирин диэки көрөн олордо. Дьаакып да сөпкө этэр. Онто суох эргиттэн арахсан миэхэ кэл диэн биирдэ да эппэтэҕэ. Ону мин бэйэм акаарыбыттан бүтэйдии сэрэйэн хайаан да ылыа диэбит эбиппин диэн сэмэлэнэ санаата. Оуксиэ, эр киһи сүрдээх талбын буолар эбит. Эргин эрэнимэ, истиэнэҕин эрэн диэн былыргылар өстөрүн хоһооно кырдьык да эбит. Дьэ билигин ханна барарбыный, хайдах иитиллэн киһи буоларбыный диэн түөрт үүтэ бүөлэммит, кэлэр-барар сирэ бараммыт курдук сананна. Ордугу көрдүүбүн диэн хата олохпун бэйэм алдьаттым дии санаата. Ити да таһынан бары эгэлгэ санаалар киирэ-тахса сырыттылар. Эрин оҕотун эмиэ санаата, туспа ыал буолан буруо таһааран олорбутун эмиэ санаата, дьадаҥытын туоҕа да суоҕун эмиэ билиннэ. Ыал иигин сааҕын кирэргэ ананнаҕым диэн баран ытаан барда. Уйбаан хаайытын боруостаан баран, биир-икки ынаҕын хаартылаан, арыгылаан кэбиһэн баран, тайҕалаабыт сураҕа иһилиннэ. Хобороос тыла бэрт буолан, хайа да ыалга батан олорумуна, киэҥ сиргэ, куоракка киирэн баран, ханна да тиийбитэ иһиллибэккэ сүтэн хаалла. Күндү истээччилэр, эһиги Анемподист Иванович Софронов Алампа ордугу булаары олоҕун алдьаппыт диэн кэпсээнин түмүк чааһын иһиттигит. Аахта Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Кирилл Семенов.